Chiti achiklo niphai hini arni All Party Hills Leaders Conference mate APHLC Duarbagori constituency aro amei pen Assam delimitation angthek kapaklang pon along Duarbagori constituency arat atum kevangjilang arni kesung kachetong nangji aputhak pherangke amei kangni pon. APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Duarbagori constituency aro pen pherangke amei kangni pon ahut meiphu Mondor Sing Ingti kaningje pon ke Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar lapen Dolamara Municipal Board a Chairman Mongol Sing Terang, Daniel Terang lapen Tarjen Terang atum pen akoi kipi pon Angelson Teron ke EM Richard Tokbi aphan Duarbagori constituency keparlo pon Dolamara, Kohora lapen Bagori an akimi delimitation angthek ateng pen Howraghat LA along kepa-op pondetji aputhak thangta ningjedun thekthedet pusi pi ponlo. Lapen development keklemtang asai along anta akero pi ponpe puta akoi nangpi ponlo. Bonsitame lake ahok EM Richard Tokbi ahin pen Duarbagori arlok aphan Howraghat Legislative Assembly along paparlo pondet lapen Duarbagori along tovar, melang lapen dolong avarsai kipi pon along thangta keklempi puke thek pon longle pusi APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen ningje pon. Non ako ke laso revenue office aphan sitame dak ilitum Duarbagori arat aphan nangkepachobei lapen ke nangkepakroi nangkepalup aphan chot. Laso office ta mo ke Howraghat under si do. Lasi Duarbagori Mondol Committee atum nanglitum kechinine nangji ke revenue office aphan chot kali. Ladak 30 department do, 30 department a office tame Bokajan sub division under along si dolo. Laso apotsi ilitum ke a sub division pen masi nangpachekak dak pote ilitum kesung avedetji ma. Nanglitum matha nangtha. Lasi nanglitum rat aphan pachoreri, lasi nelitum Duarbagori APHLC hoi pen abangke dak Prem Kro pen ha Kakojan arat atum nanglitum chini pame. Ilitum ke kesung. Labangso pherangke amei along Duarbagori APHLC aro atum pen kaningje ponthu ke nelitum Angelson Teron along abi kedun pu alam kali. Seta alangli kipu alam ke ahok, athema Duarbagori ke development kipi ke thangta angthek ave. Tovar kave, dolong kave lapen hospital mesen kave pen ko-an lone kesung nang. Deithor Dolamara lapen Prem Kro an adak arat atum sungpik anlo. Tangte tovar iksip selam pilo ma. Lapen ke Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar kaningje alamthe ke amu vangvepin puta ningje pon. Athe Duarbagori arlok along kachingthur angthek theklongle. Rongphar asangho kaningje kijume ateng pulo tangte Bijuli lapen Dolamara adak tovar semar pidet ha athe rat atum tovar kacheleng sungpik anlo puta APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen ningje ponthu. Lapen inut Duarbagori VDC Chairman Chipu Seth ke rat aphan kachobai akam keklemlok alam kaningje ke nelitum APHLC pen ke nangchedondunde puta APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen pherangke angno kaningje ponthu. Lasi Richard Tokbi kethan aling kroidore kechokche. Leader pu kechipuji puli pute rat aphan kepamanghu kethek chot le leader pu kali. Kethan tapra le leader pu kali. Badu leader no, neli non badu no. Neli sitame rat aphan than tapra pute leader apun kali. Neli methang mata chipudetlo. Lasi lahai abangke rat aphan kepalu alam kethan nang kesung ave pu abangke. Lasi non abangke la delimitation mate constituency kethak puta ke kesung abangke Duarbagori arat atum non hala Kaipholangso pen Prem Kro an arat atum abangke kesung non kevangji langsi kesung ilitum ke chetong. News Desk Report, Karbi Anglong Live.